Zik yella yiwen uqbayli izedɣen tmurt Igawawen. Ataya amɣar-nni yemmut tura, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Lameɛna deg ddunit-is yeḥka imeslayen yeswan aṭas, imeslayen yesɛan aṭas n lmeɛna fell-aɣ. Yiwen wass, imuger yiwen umɣar nniḍen ibibben tackart taẓayant ɣef weɛrur-is. Tackart-nni tettucudd s umrar iqwan. Tuyat deg umɣar-nni ttwagezmen akk s taẓẓit n tɛebga-nni i ibib. Ma d amɣar-nni i yeḥkan taḥkayt, yenna-d: "Sellmeɣ ɣef umɣar-agi, dɣa nniɣ-as ad isers tɛebga-nni i yeɛba, ad yesteɛfu cwiya." Lameɛna yugi ad iḥessis, imi iḥar ad yaweḍ ɣer wanida yetteddu. "Ma d nekk," i d-yenna wayeḍ, "tebɛeɣ-t, alaxaṭer iɣaḍ-iyi meskin, bɣiɣ ad t-ɛawneɣ." Nniɣ-as: "Acu i tesɛiḍ deg tackart-nni, a gma?" Iǧaweb-iyi: "Ur tettkacifuḍ ara ayen yellan deg-s, ɛreḍ." Nniɣ-as: "Ɛni d rrṣaṣ?" Iǧaweb-iyi: "Mačči d rrṣaṣ." "Imken d ṛṛmel," i s-nniɣ. "Xaṭi, mačči d ṛṛmel," i d-iǧaweb umɣar-nni. "Ihi d irden," i s-nniɣ. "Mačči d irden." "Ah, ssneɣ, d lmelḥ." Ihuzz uqerruy-is: "Xaṭi, mačči d lmelḥ i bibeɣ." Dɣa ḥelleɣ-t ad iyi-d-yini acu i yellan deg tackart-is. Iǧaweb-iyi s lḥazen, yenna-yi-d: "Tackart-agi teččur s unṣeḥ-iw, yeɛni bɣiɣ nezzeh ad s-ɛejbeɣ i Ṛebbi. Ɛerḍeɣ ad tebɛeɣ lumuṛ-is, lameɛna akken ay sliɣ yiwen wass s uqemmuc n yiwen, mi bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i. Ferḥeɣ s ccariɛa n Ṛebbi, s nnwaya n bunadem daxel, lameɛna ẓriɣ deg leǧrwaḥ-iw lqanun nniḍen yettnaɣen lqanun n leɛqel-iw, yettarra-yi d amerhun seddaw lqanun n ddnub ilan deg-i. A nnger-iw! Wi ara iselken si lǧetta-agi lmut?" "Aya," i d-yenna umɣar-nni ibibben tackart, "taɛebga-agi tuɣal bezzaf fell-i. Wi ara tt-ibibben? Ur zmireɣ ara nekkini." Dɣa umɣar-nni amezwaru, ilan d aɛeqli, ifehmen abrid Ṛebbi, idan deg-s aṭas ayagi, yeḥka-yas i umerhun-nni yiwen n lmital seg Inǧil, ɣef yiwen nniḍen i yesɛan unṣaḥ-agi ad itbeɛ Ṛebbi. Yenna-yas: "Akken iffeɣ Sidna Ɛisa ɣer ubrid yiwen wass, yuzzel ɣur-s yiwen urgaz, yeɣli zdat-s, yenna-yas: 'A ccix lɛali, acu i yessefkan ad xedmeɣ i wakken ara wteɣ tudert n dayem d lɛafu n ddnub?'" Ɛisa yenna-yas: "Acu ɣef i teqqareḍ lɛali? Ur illi yiwen lɛali ala Ṛebbi weḥd-s. Tessneḍ lumuṛ: ur tneqqeḍ ara, ur tzennuḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur teqqareḍ ara ccehda n zzur, ur teṭṭuruḍ ara ula d yiwen, kaber baba-k d yemma-k." Argaz-nni iǧaweb-as: "A ccix, leḥwayeǧ-nni irkul tebɛeɣ-tent si temẓi-inu." Mi t-iwala Ɛisa, iḥemmel-it, yenna-yas: "Txuṣṣ-ak yiwet n lḥaǧa. Ruḥ, zzenz ayen tesɛiḍ irkul, ṣeddeq-it i igellilen, dɣa ad tesɛuḍ agerruj deg yigenni. Ubeɛd, as-d, tbeɛ-iyi." Lameɛna argaz-nni iḥazen deg wul-is, alaxaṭer yesɛa aṭas. Ɛisa imuqel ɣer wid i s-d-izzin, yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Yewɛer i wid yesɛan aṭas ad kecmen ɣer ddula Ṛebbi." Sidna Ɛisa ihder-asen i medden-nni ɣef lerẓaq i iḥermen i bunadem ad ikcem ɣer ddula Ṛebbi. Akken i d-yenna, yewɛer i wid yesɛan aṭas ad kecmen deg ddula Ṛebbi. Lameɛna, kunwi iḥessisen iḍ-agi, imken ur tesɛam ara aṭas deg ddunit. D iẓawaliyen i tellam, teqqarem: "Lḥemdullah, mačči d rrẓeq ara iḥermen nekk ad kecmeɣ ɣer ddula Ṛebbi." Lameɛna, tella kra n lḥaǧa ay nesɛa akk zdat Ṛebbi s ṭṭaqa, d ddnub. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub issames wul diɣen. Iwakken ara ttwaɛfun ddnubat-sen, aṭas medden ɛerḍen ad xedmen lxir. Lameɛna ula d anṣaḥ-nsen ay sɛan deg wulawen-nsen ad tebɛen lqanun n Ṛebbi ittuɣal fell-asen d taɛebga, akken ay nesla s teḥkayt deg umɣar-nni. Yenna-d: "Bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i. Ẓriɣ deg leǧrwaḥ-iw lqanun nniḍen ittnaɣen s lqanun n leɛqel-iw, i yettarran d amerhun seddaw lqanun n ddnub ilan deg-i." Acu ara yexdem ihi bunadem iwakken ara yesɛu tudert n dayem d lɛafu n ddnub? Iban, tazmert-is ur tekfi ara. Amezwaru yelzem-aɣ ad nmeyyez ddnub, ad nefhem d acu-t. Tecfam yak deg nnuba tis snat n leḥfaḍa-agi, nhedṛ-awen ɣef leɛdaw Ṛebbi Cciṭan, ilan d bab mkul ccum, lekdeb d cceṛ. D netta s tiḥila-ines i ixedɛen Adem d Ḥawa, argaz d tameṭṭut imezwura, i ten-izuɣren ɣer ddnub. Ddnub iferq-aɣ d Ṛebbi i aɣ-iḥemmlen. D Ṛebbi kan i izemren ad aɣ-d-yefk lefṛaḥ. Iblis neɣ Cciṭan, ila d aɛdaw ameqqran n wid ibɣan ad ddun deg ubrid n Ṛebbi. Ibɣa ad aɣ-yessenger. Ur ibeddel ara seg wass n Adem d Ḥawa. Yeɛreḍ ass-agi s tiḥila-s merra ad aɣ-ijebbed ɣer ddnub. D acu-t ddnub? Ddnub mačči kan d lɛadda n dir neɣ ccɣel n dir. Ddnub d xeṭṭu n ccariɛa. D acu-tt ccariɛa Ṛebbi? Ataya wayen iqqar awal Ṛebbi: Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s uxemmem-ik irkul. Ayagi d amezwaru d ameqqran n lumuṛ. Ataya wis sin ittemcabi ɣur-s: ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik. Deg sin lumuṛ-agi i d-ikka lqanun n lenbiya. Anwa deg-wen i d-ittaken dima i Ṛebbi amkan amezwaru deg ddunit-is? Anwa deg-neɣ i iḥemmlen dima lǧar-is am iman-is? Ula yiwen. Nessen akk akken nxalef merra lqanun n Ṛebbi, yerna nettxalaf-it kul ass. Nedneb merra acḥal d abrid, deg wasmi nlul yenṭeḍ ɣur mkul yiwen deg-neɣ ddnub i aɣ-iferqen d Ṛebbi. Imawlan-nneɣ, la akked lejdud-nneɣ, llan d imednuben, akken ay nella ula d nekkni. Awal Ṛebbi iqqar, yeɛreq-asen akk ubrid, xesren akk. Ulac win ixedmen lxir, ula d yiwen kan. D acu-tt lijara ddnub? Ittwakteb lijara ddnub d lmut. Ayagi ur aɣ-issefhem ara kan lmut lǧetta s ara nɛeddi akk. Lameɛna ihedṛ-aɣ ɣef afraq d Ṛebbi, yeɛni lmut n dayem. Imi yedneb Adem, Ṛebbi issufeɣ-it seg lejnan n Ɛiden. Ittufraq netta d Ṛebbi. Imi nella d imednuben akk, ad neqbel diɣen lijara i aɣ-yuklalen. Ɣef iǧal n ddnubat-nneɣ, nuklal ad nemfraq nekkni d Ṛebbi i dayem, yerna nuklal lɛaquba n dayem deg times n lǧehennama. Yelzem-aɣ ad naf ihi abrid s ara nemneɛ seg leɛtab-agi n dayem. Amek i yezmer bunadem ad iqbel lɛafu n ddnubat-is? Imi medden merra llan d imednuben, ḥwaǧen merra lɛafu, yerna ittwakteb: Anwa i izemren ad iɛafu ddnubat ma mačči d Ṛebbi weḥd-s? Sidna Ɛisa yemmut deg umkan-nneɣ, imi iqbel lɛaquba ay nuklal nekkni ɣef iǧal n ddnubat-nneɣ. Awal Ṛebbi issefhem-aɣ, Sidna Ɛisa isellek-aɣ seg ddnubat-nneɣ s idammen-is. Akkenni, Ṛebbi ittsellik-aɣ s timezliwt n Ɛisa Lmasiḥ. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub isɛem-as udiɣen, isaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d yezdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar. Iyaw tura nɛawed tidet ilan n wawal Ṛebbi deg wayen ɣef i nḥebber ayagi. Amezwaru, ulac yiwen uḥeqqi deg ddunit ixedmen lḥeqq deg wasmi d-ilul. Yeɛni, ulac win ur nednib ara merra. Ṛebbi d aḥeqqi, ur iḥemmel ara ddnub. Ɣef iǧal n ddnub-nneɣ, nuklal ad nemfraq ɣef Ṛebbi dayem, ḥaca ma ttwaɛfan-aɣ ddnubat-nneɣ. Ṛebbi yenna-d wawal-is: "Ttaxret fell-i wid irkul ixedmen lbaṭel." Ɛisa Lmasiḥ immut i lɛafu n ddnubat. Ittwakteb Sidna Ɛisa Lmasiḥ iwwi ddnubat-nneɣ deg lǧetta-s. Lmasiḥ immut ɣef imcumen deg lweqt ilaqen. Ma numen yis, neqbel belli Ɛisa Lmasiḥ yeɛteb deg umkan-nneɣ, Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu. Ittwakteb: "Win yumnen s Ɛisa Lmasiḥ yesɛa tudert n dayem. Win ur numin ara yis, ur ittwali ara merra tudert, lameɛna urrif Ṛebbi izdeɣ fell-as." Illa kan yiwen ubrid s ara yaweḍ bunadem ɣer Ṛebbi, ad ittwaqbel zdat-s. Yiwen ubrid kan ittawin ɣur-s. Ataya wamek. Isefk-as i mkul yiwen ad yendem, ad ittkel ɣef Ɛisa Lmasiḥ, lxaṭer ula d lḥasanat-nneɣ lɛali ur zmiren ara maḍi ad kksen ddnubat-nneɣ. Ɛni tebɣam ad tqeblem lɛafu n ddnubat-nwen? Ḥell-as i Ṛebbi ad ken-iɛafu. Ini-as tqeblem Ɛisa Lmasiḥ, win i ken-iselken seg texṣart n dayem. Ur ttraǧut ara azekka. Ini-as tura. Amɣar-nni ibibben tackart ɣef i ken-heddreɣ seg lina, yufa ẓẓayet unṣaḥ-is, yeɛni yeɛreḍ, yeɛrez tazmert-is ad ixdem lxir iwakken ad s-yeɛjeb i Ṛebbi. Lameɛna ur yesɛi ara ttaḥqiq deg wul-is belli s lxir-nni merra i yexdem, ikkes-as ddnub-is. Win i d-yusan ɣer Sidna Ɛisa ad yessuter acu ara yexdem iwakken ara yerbeḥ tudert n dayem, yeḥseb ayagi itbeɛ lumuṛ n Ṛebbi merra. Lameɛna yeɛqel deg yiman-is akken ixuṣṣ, daymi i d-yusa ɣer Sidna Ɛisa ad t-icewwer. Lǧewab i s-ifka Lmasiḥ, imken d lǧewab i ken-ilaqen iḍ-agi a leḥbab, ma mazal ur tqeblem ara leslak n Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-yas Ɛisa, txuṣṣ-ak yiwet lḥaǧa. Ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d argaz ikemlen, zzenz ayen tesɛiḍ, yeɛni eǧǧ ayen i k-icudden ɣer ddunit, lḥasanat d unṣaḥ-ik, ubeɛd tbeɛ-iyi. Sidna Ɛisa yeqqar-awen iḍ-agi, as-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben iɛyan, dɣa ad ken-sellkeɣ. Ur ttraǧut ara azekka, as-d ɣur-s tura, imi d netta kan i izemren ad ken-isellek, ad ken-d-yefk tudert n dayem.